Каникул вӑхӑтӗнче ачасен пушӑ вӑхӑт ытларах. Ашшӗ-амӑшӗ яланхиллех ӗҫре, шӑпӑрлансем вара килте пӗчченех лараҫҫӗ е асанне-кукамай патне яла каяҫҫӗ. Каникула ӑҫта ирттерсен те пӗчӗкскерсене сӑнасах тӑмалла. Малтан ӳкнӗ хыҫҫӑн, конечно, хӑраса карӗ пире. Хамӑр та хӑраса кармӑр, куҫ умӗнчех пулса иртрӗ япала та. Велосипедпа ярӑнни 6 ҫулхи Всеволодшӑн инкекпе вӗҫленнӗ. Тимӗр ута нумаях пулмасть туянса панӑ ӑна. Ҫул тӑрӑх шухӑ хӑваласа пыракан ача транспорта чараймасӑр канава анса кайнӑ. Ӑнӑҫсӑр ӳксе аллине амантнӑ. Больницӑна выртнӑ хыҫҫӑн ӗнтӗ Всеволодпа ун пирки калаҫса илнӗ, чтоб малалла ашшӗ-амӑшне итлемелле пултӑр, чтобы ҫавӑн пек травмӑсем урӑх ан пулччӑр. Мана халӗ сӑмах пачӗ, что атте-аннене итлеп терӗ, малалла ун пек хӑтланмасть терӗ. Ну, шанас килет ӗнтӗ, чтобы малалла ҫавӑн пек пултӑр. Шанни кӑна ҫителӗксӗр. Ачасене тимлесех тӑмалла. Пӗр ҫеккунт та куҫран вӗҫертмелле маррине палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Ҫулла ачасем ытларах суранланаҫҫӗ-мӗн. Чылай чухне пусмасенчен, катаччисенчен, аслӑксенчен ӳксе суранланаҫҫӗ. Ҫул ҫинчи инкексем те сайра мар. Халь тата ӑшӑ вӑхӑт пирки нумай халӑх кантӑксем уҫма пуҫлаҫҫӗ. Шкула ҫӳремен ачасем ҫак эрнере чӳречерен кантӑксем тухса ӳкнӗ тӗслӗхсем те пур. Ачасем суранланнин сӑлтавӗ – аслисем пӑхса ҫитерейменни, хӑрушсӑрлӑх йӗркисене манни. Ачасене урамра, вӑйӑ, спорт лапамӗсенче, килте мӗнле тытмаллине аса илтерсех тӑмалла. Ачасем хӑйсен сывлӑхне сахалрах сиен кӳртӗр тесе вӗсем хыҫҫӑн пӑхсах ҫӳремелле. Хальхи ачасем ӗлӗкхи ачасем пек мар, ашшӗ-амӑшсене ытлах итлесшӗн мар, нумайрах интернетра лараҫҫӗ. Мӗнле калать, лайӑх ачана вӗрентес тесен икӗ хут сахалрах укҫа кирлӗ, икӗ хут нумайрах вӑхӑт кирлӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь.